Ho, buini thani khe nukmani. Thika tongdi nwsarokno, bwkhanai nukhanai ang sino bo borok obo. Sabo nwsarokno thika tongna tongdi. Thangna ang bazaro. क्या तकलीफ है इनको? Nwng ano hamjakya hwnkhe puilani saima kam bwlaha. Kaijasani swkangno. O kokrok darani bukhugo khwnana nangya khamu ang. अच्छा, हमको सिखा रही है? Office thana swkang mai chana hinwi achuk hwnkhe no sir call kha khaio hinwi phataro thang thangwi kok sajak. Tabuk le saima ka ang bo. Puila naigali o bwrwi boroni tei sabo tei tamo kwlai. A bwrwi ani office ni staff. Bujikha da? Bo kaisa hal kwrwi da. Oro scooty o hakoro habwi rikha chaka. Hingke ba, haluk sang hakan no, o bwrwi ano romjak ting thaka. My God! Kuno hakai kobor da. Bik tongdo tei kaisa bwrwi bai oro mamla sulu tononi. Ang bo aswk mwkhang behiya ko. Abo soi soi wng khela. Wngwi se maya ta pura guarantee. Hai. Ang अरे कहना क्या चाहते हो? Hai, satong kwpramo tamung tongsa nwng abo lob lob khe nasigwi. Hi. Nai tongo ta nini mamani bike no. Bo dui chakka, abo bo dui chakka. Kobor jwngma le. Abo scooty hingkai clutch nangya, abo khe clutch gwnang. प्यारी समझ गई। Au, taisa da o hakor rogo kwlai tongo naidi. Bono. Abo Delhi de kwlai ba. Waisa waisa jam turok ba. Thana do. Tamo, kisa khano jolijak. Tamo bwrwi miyan simi call bo receive khaiya, message bo reply riya. Tamo kasi do. Tamo saichung saichung kok sai tong sano. O, office ni jamela hwnkhe ba. Aino tension ni bagwi sajang kobor khe kok ma sao ta. रुको जरा, सबर। Hello. O, chwla se rom ble. O, sabong kha? Bini bwsai. Bini office staff se. O, lumjak. Do, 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 ako. Toni kha. O, ma. Ang se. Bik no te tega se bwrwi bai line mari. शाबाश बेटा। Mari, male. Bosa asal te mar. Bosa tongdo se ang bai abar mamla. Er moddhe abar risi. Hey.